Nenga basomesa bano fana nga bakhubonekho kimirwe bambasa bayiche echaja. Ish. Iya. Alo. We Mr. Mulokonyi. Wanje. Uriena? Nkuyete ndiena. Wasomelela khukhola shi? Khusomesa. Khusomesa. Wakuguha bukhola shi? Mbo mukhusomesa. Mukhusomesa. Nga khwabasindikhiye abana befwe khumasomelo, khuba khwabasindikhile khuri mubakhole murye? Mbo khubasomesa. Khuryo, mubasomese. Kumulimo kwenywe nga basomesa khukhola shi? Yaya wamba oriena? Mbo khusomesa. Wanyala khusomesa. Khubasasula khukhola shi? Khusomesa. Khusomesa. Iya, wareba birebo wafwanisa busa obwana obutini. Unreba ngwilamo, ne urama busa oshintsinyala. Ukhukalala wichela omusomesa shichila. Aha. Ne khulwa shina nga khwabasindikhiye babana befwe, mubakobosa mukhuwumula ni work, mwabene muri holiday package. Ingeno mubonayo kamasomelo. Newe nawe ubonayo lisomelo. Ifwe basali khusindikha abana befwe khumasomelo khuri mubasomese, khuba muholiday bakobole bawumule, khuli basilu. Abe wakanile oba omusilu. Work esi muwa babana khukhwitsa naye yingo, simanyi holiday package musindikhilayo basomesa shi? Nafwe khuba khwasomeselekho khuryo khwalwile, khwabakho nanywe mutandikhilewo. Ehe, ari inywe nga munyala khukhola kumulimo kwenywe nga basomesa, mukana ifwe basali khukhole mulimo shi khubana bano? Khukhambirisa khusimu nga omwana omutini tawe na khurusakho ngana Mbulilisa khulumanyimanyimo bulayi. ta. Iwe wasoma busomesa, ukhusindikha omwana ni work khusindikha ese omusali. Ehe, khukhole khurie? Ukhukalala wichela omusomesa shichila. Umwana etsa andreba birebo bilala mbitegeera ta. Babana abo babene bamanya khukhola wakayo wa wakayo Ari olori, aliwo. nga Wokhupa mwakhasiwile liyombo wakayo wowo namwe omwana. Mbulilise. We Mr. Mulokonyi, mbulilise. Ese eshalo shaniya shikhutsina okhandambisa ta. Nga mwamanye muri munyala khusomesela mumbuka isi gavumenti yaba mwamalayo esyllabus. Nimurureyo mwikalewo kamasomelo kichele tsi guest house. Mwakhumanyila ta. Ari kamasomelo khwikalawo kechela tsi guest house karyena? Wefwana obwenzi nio buli khukhutambisa busa ewe. Ise nabasasuye ndi busomesa omwana, mumale mumuwe report akobole mu holiday ike bindu bya ango, mwamuweyo omwana etsa khundambisa ano ni waka, bindu imbitegera khubitegera ta. Eh? Mukhumureba ingafu muluzungu bari shi? Ne wawunile khunywa bina. Ari ingafu muluzungu niye eli khukhutambisa, ukhupa liyombo ori. Kale ise nakhuboleye. Alo. Namalile shose nakhuboleye ngana nilamo lundi ta. Neka owunile khunywa shina ewe kweli kama. Aha. We. Weta museo. Ingafu muluzungu bari shi? Ingafu. Kawo kawo boyi. Hey.